Zenerik i endike ki'n ler pour nou bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Foutbol, apre fini sanpyon lig sa sezon, lekip Pralinwa Côte d'Or pe target vin fer pli byen lannen prosenn. Sa i vedir defann zot tit lig, osi byen ki target tou lezot konpetisyon organize. Côte d'Or ti resevwar son lakoup sanpyon lig yer Stad Amitie, Praslin. Apre zot selebrasyon sa semenn, bann zwer e siporter Côte d'Or ti ase trankil kot Stad Amitie yer avan resevwar zot lakoup pandan half-time match Light Stars e Anse Réunion. Sete kaptenn sa lekip Côte d'Or, Benoît Marie, ki ti resevwar lakoup sanpyon avek tyermenn Federasyon Foutbol, Elvis Chetty. Byensir, sete defet zot gran rival, Red Star Defence Forces, kont lot lekip Pralinwa, Light Stars, ki ti konfirm Côte d'Or sanpyon avek 50 pwen, enn an plis ki Red Star. Pour Côte d'Or, sa i zot trwazyenm tit sanpyon lig apre 2013 e 2016. Sa lannen, fransman, lig in pli tight ki bann lezot lannen kot nou'n ganny lig. In pli difisil akoz tou tim in aranze e nou, premye lannen nou'n fas nou avek bokou difikilte, bokou difikilte injury, well, difikilte for injury, ki ti kapab met nou ganny lig depi enn de game depi pase. Si nou bann strikers, nou skipper, nou enn de nou bann zwer kle pa'n ganny bann injury serious konmsi, nou ti kapab ganny sa lig depi avan. Me selman Bondye i la, nou travay dir, mon krwar, definitivman, Côte d'Or in travay kantite, e mon krwar nou deserve sa lakoup sa lannen. Toudmenm, sikse Côte d'Or sa sezon pe ganny bokou latansyon akoz en match an partikilye, sa ti zot dernyen rankont lig avek Anse Réunion, Stad Amitie, wikenn pase, kot sa lekip Digwa pa ti prezan, ki fer Côte d'Or ti ganny 3 pwen par walkover. In annan bokou koze deor ki pa'n fer kontan lantouraz sa lekip Pralinwa. Annefe, mon ti dan pei, letan sitiasyon ti arive, Vandredi swar, letan mon antre Sesel, manager Anse Réunion i call mwan. Donn mwan en call, i demann mwan si i ok pour li kapab cancel sa game. Akoz in ekrir federasyon en let pour demann federasyon pour anvoy sa game pour en lot ler, e federasyon pa pe agree. So, zot in deside pour cancel sa game. Anyway, mon manager Anse Réunion in call mwan, in dir mwan sa. Mon menm lannmen, mon call federasyon, Msye Louis, Ti Louis, mon demann li, i dir mwan, wi, in ganny sa let, e selman zot proceed ek sa game, referee pe vini, and so on. So, nou Côte d'Or, nou mont lo laplenn, Anse Réunion pa'n vini, nou pa kapab fer nanryen ki sa. I annan bokou koze deor, pe ganny koze ki Côte d'Or in pey Anse Réunion. Non. Nou pa believe dan bann keksoz koumsa, nou. Nou believe football should be fair and square, akoz tou kou nou'n fight pour football be fair and square Sesel, e nou pa pou zanmen sali nou repitasyon pour nou fer keksoz koumsa. So, tou bann dimoun ki pe koze, ki pe sali nou repitasyon Côte d'Or, so please, avan zot koze, mont lo radyo, klersi, call federasyon, gete ki'n arive, e mon ti a kontan federasyon osi, somebody from federation, mont lo televizyon oubyen lo radyo, klersi sitiasyon once and for all, ki tou dimoun i okouran ki'n arive dan football Sesel. Sa sezon Côte d'Or in anba direktiv lantrener James Barra, e byensir, lekip in envesti byen dan bann zwer ki'n kapab anmenn rezilta. Sa sezon, dan 22 match, Côte d'Or in ranport 15, draw 5 e perdi 2. Pour Jules Constance e James Barra, ti zot premye sezon avek sa lekip Pralinwa e osi zot premye tit sanpyon lig. Apre en lannen ki mon'n travay ek sa lekip, i reprezant en gran keksoz e dan mon karyer, i premye tit lig ki mon gannyen. Ki mannyer ou dekrir sa sezon? Sezon in vreman difisil. I annan moman ki nou'n zwe byen, i annan moman nou pa'n tro byen zwe. Me parey tou lekip, i annan moman nou'n pas en pe dan difikilte, sirtou avek bann blesir. Me selman alafen bann zwer in persevere, nou'n kapab delivre sa lakoup ozordi. I pa'n fasil, non? Non, i pa'n fasil ditou. Akoz ti annan en ta konpetisyon avek bann lezot lekip, parey Red Star, Saint Louis, Light Star menm, ki'n fer bon progre e ti difisil. Ki nou sa 2018 nou riske fer li. E mwan osi, vi ki mon premye lakoup ki mon pran li, lakoup lig, ki mon ti pe swete pour mon larg ek li pour en bon pe lannen. Mon larg ek li, ozordi mon vin pran li, e mon premye lakoup ki mon pran, ek bokou sakrifis ki nou'n fer li, me i pa'n fasil, bokou traze. So, alor dernyen moman ki nou kapab deside pour nou kapab ofer sa tit lig konmsi. E mon swet bokou siporter, management osi ki'n deryer nou pour tou sa letan, konmsi ki'n siport nou, kot nou'n tonbe, nou'n leve, ki nou'n riske fer li ozordi. Côte d'Or i osi renonmen pour son bann siporter fidel ki'n avek zot tou sa bann dernyen lannen. Tristan Lesperance i enn ki'n temwanny zot bann sikse. Nou ti ekspekte pour dir nou pou gannyen sa nou. Pti a pti nou ti konnen nou pou gannyen. Parey zot pe dir pour dir Light Star in larg nou. I normal, de tim Praslin. Me selman, wi, manrmay in travay osi, nou ti konnen Red Star pou ganny bate, sa i pour Côte d'Or sa. Konmsi i gou pour nou akoz nou'n ganny volleyball, nou'n ganny Airtel, la nou'n ganny lig, en gran lazwa pour nou isi, byen gou, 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 nou satisfe. Avek sa tit lig dan zot koleksyon, i vedir plis travay pour sa lekip Pralinwa, zot kalifye pour zwe Lafrik, me osi pour defann sa enn, i reste parmi bann target pour Côte d'Or sezon prosenn. Fors, nou a fors nou lekip en pti pe plis. E mon krwar ki nou pou try nou best, parey nou always try. Zanmen nou'n al en trip Lafrik ki nou'n ganny bat en gran skor. Nou pa'n zanmen pas premye ronn, nou konnen i difisil. Me selman pour nou, i donn nou sa leksperyans e fer nou fer sir ki nou try our best to do something good. Mon ti kontan ki lannen 2019, nou kontinyen lo sa menm lapros e fer pli byen ankor. Akoz sa lannen, nou ganny sa lakoup, why not lannen prosenn nou aim for at least two lakoup. E enn bann lekip ki Côte d'Or pou ankor rankontre dan premye divizyon sezon prosen i lekip Au Cap. Wi, sa lekip baze Au Cap, parey son non i dir, in kapab gard son plas parmi bann elit dan foutbol Sesel pour en lot sezon, sa apre viktwar lo vis sanpyon dezyenm divizyon Real Maldives dan play-off yer. Dan sa match, Stade Linité ti annan trwa gol e de kart rouz. Bann detay avek Georges François. Pour lekip Real Maldives an zonn, zot ti pe al esey tant zot sans pour zwe dan lig premye divizyon sezon prosen, me zot ti pou al esey fer sa par laport deryer. Sa vis sanpyon lig dezyenm divizyon ti'n zwenn Au Cap, ki li fek gout lig premye divizyon sa sezon. Alors la zot ti vwar zot sitiasyon play-off, savedir Au Cap ti'n fini avan dernyen. Alor dan li menm ti en final kot la, se ti sa ki bate ki sirman pou fer en diferans. Au Cap, li dan sa ka, ti annan plis pour perdi konpare avek sa lekip Real Maldives, ki zot osi ti annan keksoz ki zot ti pou bezwen perdi, parski pa fer premye fwa zot tant zot sans dan sitiasyon play-off. Trankil avek prekosyon pour konmanse, ti normal, me Real Maldives, li, ti pe montre tro bokou respe pour son oponan Au Cap, e dan 14yenm minit, Au Cap an blan, ler ki Marcus Cedras, li, i met sa enn byen dan pake, la ni defans Real Maldives i vin spektater, e Chris Irani i remet son lekip Au Cap pandil aler, la vedir gard zot plas en pti pe byen pour zot kapab reste dan lig premye divizyon, la ti'n ariv 1 lo 0. Me en gol boner i touzour dir danze ler ou pe zwe dan bann sitiasyon parey, i parey en knockout, vedir la pour Au Cap, nanryen pankor garanti, kantmenm se zot ki devan la, 1 lo 0. Real Maldives i esey rod tou fason pour trouv sa gol egalizasyon, ki fodre dir ti enn tre enportan, me tou zot lespwar pa ganny konkretize, parey dan 31 minit, sans i donnen, me apre zot pa kapab met lo target. Au Cap osi pa ti pe fer dibyen dan lot kote, annefe zot ti annan en gol ki ti ase pour zot soulaz zot, akoz zot osi, parler moman i donnen, i vedir nanryen pa ganny arive. Pa fini pour sa lekip an zonn, zot ti annan en gol pour sirmonte, zot pou vwar zot fini sa premye lanmwatye avek 10 zwer, ler ki Jean Delors, li, ti ganny son dezyenm kart zonn, vedir en kart rouz. Donk apre 45 minit zwe, skor i reste 1-0, la byen pour sa lekip Au Cap, ki krwar ki zot ti pou bezwen refer dan en sitiasyon en pti pe pli byen, oubyen esey kontant zot avek sa sel gol ti ase pour zot krwar kapab fer en diferans. Pour le moman nou pa pe marse, sa sitiasyon Desanm ki ou ladan, ou konnen, ou pa ganny bokou ek bann zwer. Selman, anyway, zot pe donn zot maksimonm. Si nou kapab kit sa lead, pour mwan i enportan. Me selman, anyway, i pa li koumsa, be nou bezwen double nou zefor, reorganiz nou lekip pour nou kapab, akoz nou ankor 45 minit pour nou al antre ladan. Akoz foutbol i difisil la, Enzo. OK? Sa ki nou bezwen fer, se al reorganiz nou lekip ankor pour nou kapab ganny. Si nou pa kapab mete, savedir nou bezwen sey tenir ek sa enn ki nou gannyen. Pour Real Maldives, ti annan nesesite pour refer e aziste zot zwe, parski la, se zot ki ti annan en pti pe retar kot gol i konsernen, osi byen ki zot ti annan en kart rouz. Nou pou bezwen reaziste definitivman. Selman, mon krwar osi, Au Cap in fer ase foul pour zot osi at least ganny en kart zonn. Me sa i refri, nou ava sey aziste, nou ava gete ki mannyer nou pou fer dezyenm half. Selman mon still believe ki nou ankor kapab ganny sa game. Pour Real Maldives, zot ankor krwar ki tou i posib, pour Au Cap esey tenir lo en sel ti bren difil ki parler pa vedir bon dan sitiasyon foutbol. Real Maldives ti'n sorti la dan sa dezyenm lanmwatye pli feros, pli anvi ankor. E dan 61e minit, se ti dezyenm kart zonn pour Jamie Volcy, vedir Au Cap osi ganny marching order, la ti en zafer 10 kont 10. Toudswit, Real Maldives i mazin sanz direksyon sa rankont, e dan 66e minit zwe, zoli zwe lekip, lo plato an lor pour sa zwer sorti Uganda, Ayoube, i zis pa kapab met lo target. Ou konnen ki mannyer sitiasyon foutbol i ete, sak fwa ki ou manke, pinisyon pli tar i vin pli for, e super sub Camille, li i bat keeper Adrien, ki fer plis lasirans pour sa lekip Au Cap ki ti byen dan zot kalite, linite i fer lafors, la ti'n ariv 2 lo 0. Aprezan, montanny pour Real Maldives grenpe, si zot anvi al zwe dan premye divizyon, ti'n vin pli apik, vedir en pti pe difisil, me sa lekip sorti Anse Etoile ti ankor krwar dan zot lekor. Au Cap, zot avek de gol, ti paret ki tou ti dan bon, me dan 74e minit, ler ki zenn zwer talante Real Maldives, Ravinia, ler tou i fer byen, sirman i lob keeper Mondon la, redwir sa skor 1 lo 2. Real Maldives ti'n fer retour manifik la dan sa rankont. Apre sa, keksoz ti'n vin pli so, e ler ki ti annan en zwe dir dan kare Au Cap la, Real Maldives ti'n fini krwar se ti penalti, me pour refri Alex Bon, nanryen pa pou fer li krwar ki en penalti. Pa fini pour sa lekip Real Maldives ki zot ti pe tap tou pour sa gol egalizasyon. Dan letan perdi, ankor Real Maldives i pouse, e ler ki Chris Cecil li ganny met ater dan kare, la leokri lantouraz Real Maldives ti pli for pour en penalti ki zis pas dan vid ankor devan lizye bann zofisye. E lo souflet ki met lafen avek sa rankont, bann zwer e lantouraz Real Maldives ti demontre zot lakoler, lafason ki bann zofisye ti'n anmenn sa rankont. Tre ofansiv, nou'n ganny en gol boner, ki nou'n kapab mentenir, me dezyenm half, nou'n slack en pti pe kot Real Maldives in ganny sans met en gol. Par kont, Real Maldives ti napa nanryen pour li perdi, e li osi i pe lager pour mont dan premye divizyon en pe letan, li osi in sorti ase for, me selman nou'n touy li avek en dezyenm gol, dezyenm half, ki pour nou, i en viktwar ki a gard nou dan premye divizyon pour 2019. Mwan, definitivman, mon bezwen felisit Real Maldives an zeneral pour sa lannen, ti en bon lannen. Nou ti annan lobzektif pour fini dan premye de, nou'n fer sa. So, nou'n kalifye pour zwe sa play-off e mon krwar tou dimoun in vwar Real Maldives in zwe en foutbol kont en tim ki pe zwe dan premye divizyon. Nou pa'n vin zwe defans, nou'n vin zwe pour nou gannyen. Malerezman, nou ganny kart rouz boner. Me sirman pour mwan, bann desizyon, kekfwa in afekte en pe. Nou ti kapab met nou gol ler nou ganny nou sans. Unfortunately, nou pa'n mete, i foutbol. So, nou bezwen aksepte avek sa. E pour en lot size lokal, Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, i ase satisfe avek deroulman spor Sesel pour sa lannen, menm si ti'n kapab pli meyer. Sef egzekitif sa konsey, Jean Larry, in osi eksprim dezapwentman pour serten federasyon e lasosyasyon spor ki pa'n fer ase pour zwe zot rol ki pe demande pour zot spor. Nou war en bon pe devlopman dan spor, savedir annan bon pe partisipasyon. E sa i ankourazan letan ou war annan bokou dimoun ozordi lo semen, lo bann trails, dan bann distrik ki pe aktif dan spor. So, e mon kontan sa akoz lasante, spor se lasante. Me anmenmtan osi nou pe vwar serten defi, par egzanp devan nou la, nou annan Zwe de Zil lannen prosenn, me nou en pti pe enkyet akoz preparasyon pa pe al parey nou ti ava kontan. E nou annan de trwa keksoz ki nou bezwen fer. E travay avek federasyon bezwen mont, so, savedir pour nou la, devan sa defi, se 2019, ki mannyer nou reprezant nou pei byen. Msye Larue, ou'n koz en pe lo sa ki nou apel, petet, lannen prosenn, kot zot pe fikse bokou dan zot letan, nou kapab dir, lo Zwe de Zil. Me se konsern bann federasyon ek lasosyasyon, i annan konsern ki zot pa pe travay ase, e menm parey nou pe dir, i annan ki nou apel taxpayers' money ki pe ganny zis depanse. Ki en pti pe petet ou lopinyon an se ki konsern bann federasyon ek lasosyasyon ki pa pe petet ede pour anmenn progre dan spor Sesel? Ou'n tous sa pwen tre for, se ki bann federasyon, e mon krwar nou tou nou bezwen realize, federasyon li, i annan sa manda pour devlop sa spor. Prezan letan zot annan manda, zot responsabilite se fer sir zot annan bann diferan devlopman laz zenn, se pa 9 an, 13 an, 15 an, etsetera. E zot louvraz sa. Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, i la pour facilitate, pour donn sa sipor. NSC pa la pour vin run aktivite, e menm NSC pa la pour vin enterfer dan zafer federasyon. Ou war? So, ozordi nou pe war nou dan bann sitiasyon kot ler i annan konmsi diferans, bann tire isi, tire laba, tou dimoun i dir, be ki NSC pe fer? Me NSC li, ler zot ti met tout manm egzekitif, zot ti vote, zot in met en tel chairman, trezorye, etsetera, bann manm egzekitif, NSC pa ti vin enterfer. So, letan zot annan difikilte, sa bann dimoun ki zot ti elekte la, be zot servi zot konstitisyon, si zot le tir sa bann dimoun, oubyen pran bann aksyon. NSC i la zis pour vini pour siport nou koze, nou sey rod fason pase. Me letan nou napa sa la, i anpes devlopman spor. I anpese, prezan, nou osi nou annan serten fristrasyon akoz nou war en kantite zenn ki anvi fer keksoz, prezan se pour sa rezon ou ganny lenpresyon, be NSC annou ale nou fer. Be annou ale nou fer, i pa li, akoz demen federasyon i vire, i dir, be dan sa ka, ou run spor nimero 1, eskan A, eskan Z, fer li, be i pa koumsa. So, pour nou, sa vre i en defi, e lefe ou pe koz taxpayers' money, lannen prosenn NSC pe vin PPBB, savedir nou pe ganny mezire lo sak sou ki nou depanse. E letan nou pou fer sa, ozordi, demen, nou pou bezwen vin pli serye. E lafason ki nou pou fer li, se ki nou pe demann bann federasyon ozordi, nou pa pou zis donn larzan. Nou pa pou zis vini donn en grant parey nou pe fer la. Zot osi, zot pou bezwen accountable pour sa sou. OK? Nou pe demann zot ozordi pour vin anmenn proze. Depoz en proze devlopman lazenes, se lazenes ki nou bezwen devlope ozordi la. Pour 2023, lot Zwe de Zil avek All Africa oubyen bann lezot gran zwe. Nou bezwen konmans ozordi. So, ou anmenn en proze, NSC nou ava facilitate li, nou a met resours finansyel, me selman an menm tan nou bezwen evalye sa ki ou pe fer. So, si ou pa kapab fer, then nou pou zis tenir nou resours, nou ava asiste sa bann ki pli serye. E vre la nou kapab dir ek taxpayers' money, be gete, nou'n dir spor nimero, well, tel spor, i pa ankor depoz en proze, nou pa kapab asiste li. Sa enn ki pare, i serye, i annan son bann lankadreman an plas, nou war li pe debourye, nou vini, nou asiste li. E sa, sa ki mon pe dir ou la, i pa mwan ki pe envante sa. Sa i en norm enternasyonal ozordi. Bann federasyon lokal, zot konnen, i menm prensip ki zot federasyon enternasyonal pe dir zot fer. Anmenn proze, nou ava ed ou, anmenn avek en laplenn, avek lekipman, nou ava anmenn coach isi, vin fer coaches courses pour ou. Zis met en proze. Me i annan i fer, e zot ganny rezilta, resours, me i annan pa le fer akoz i annan sa bout accountability ki federasyon enternasyonal pou vini pou dir, be ki ou'n fer ek sa larzan. E mon krwar se la, se menm lapros ki nou, nou pran, NSC. Ebyen, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Plis aktyalite sportif, zwenn nou ankor demen.